Со реза ву оьрсийн «Кел» газето бинчу талламана Апти Алаудинов Рамзан Кадыров меттахӀотто кечвеш ву аьлла, иза цу хьолехь гӀоле а хетар ву аьлла Россин обывателна. ХӀунда аьлча иза шен интеллектуал хьолаца, тӀаккха нуьцкъаллийн пачхьалкхан меженашкахь дукха дакъа лаьцна хиларца, царна иза гӀоле хир ву Кадыровал. Со реза воцург ша и Кадыров могуш воцуш хиларца и доьзна ду бохург ду. Цкъа делахь, хӀунда аьлча Пригожинс гӀаттам бинчу хенахь дуьйна Путиний, Кадыровий юкъаметтигаш тӀехь Нохчийчохь долу урхалла латтар, иза шеконе диллина ду, тӀаккха кхечу мехкашкахь санна генерал-губернатор хӀотто лаам гучубаьккхина дика хан ю. Рамзан цомгуш хилар ву, и хӀума тӀечӀагӀдар доцург, ша коьрта бахьана и ца хилла аьлла хета суна. ТӀаккха суна хьахетарехь, Апти Алаудинов веккъа цхьаъ хир вац, цу хьолехь кандидат волуш кечвеш кхинаш хир бу, кесташ вайн гучу а болу там бу, делахь цкъачунна цара хӀинца нахана де Ӏоравоккхуш верг веккъа Апти ву, иза оцу хьолехь царна бӀегӀале хила а там бу, суна хетарехь.